Talakad tamu pu. Kanta taya pu ing Dalit Pamuklat. Siklaud tamu pu. Kapanisian. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ba tamung maging karapat-dapat magmasusi kaniting kapagmasusian, isipan tala't sisian ding kekatamung kakulangan at kasalanan king Dios at parang tau. Ginu ku at Dios ku, manigapu ku arapan mu, kipnuan beluan king aku tau kung makasalanan. Ika mu kabud ing Ginung mapamakalulu at mapamatawad. Likuan mo ring 99 a tupa, ban panintunan me ing metung mung tupang mebating. Sisisian ku ing sablang kasalanan ku, at makasadya kung magbalik lub keka, king kapamilatan ning kapagnasan kung dumurup king sakramento ning pamangumpisal. Saupan mu ku king mal mung grasya, ban mirinan kung sikanan apakit keka ing tune kung lugud, tanda ning dalise kapaglarinan king nanumang kasiran a agawa ku king milabas kung pamibiebie. Kasumangid ning kanakung dewakan, Ginu, ika naman parati lang makaladlad ding gamat mu king pamanenaya mu kanaku. Patawaran mu ku, Dios ku. Ipanigapu ku keka ing maglarin ku at tupad king kaburian mu. Cristo del Perdon, patawaran mu ku't pakaluluan. Amen. Panalangin king aldo-aldo kang Santo Cristo del Perdon. O Jesus a mipaku king krus, pauli ning lugud mu king tau, at bunga ning pamanupad mu king kaburian ning kekang Ibpa, at dininan sikanan ning Banal a Espiritu, aduan mi keka ing pakiramdaman mu ing panalangin ding taung manigapu at manyawad kapaldanan keka, a babansagan dang Cristo del Perdon. Aduan mi iti king lagyu mu king kapamilatan ning kekang Espiritu. Amen. Panalangin king aldo-aldo kang Virgen de los Remedios. O Virgen de los Remedios, ikang lilibut karing balang suluk ning lalawigang Kapampangan, kayabe ning anak mung mibansagan Santo Cristo del Perdon. Indu ning kapaldanan, mamilatan ka sana para karing tau arapan ning Dios, gagalangan ding sablang banal, aduan mi ing pamatulan mu la ring malungkut. Aduan mi ing lubus na kaming maging alipan ning Ginu, antimo ika. Aduan mi ing igkas mi naman ing malyari kabud kanaku, anti ing gigkas mung amanu, bara kang lubus akilala at pakitularan kaniting atlung aldo ming kapagmasusyan para keka. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin king mumunang aldo. O Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, pupurian da ka uling ika ing Indu ning kekeng Talapangabus, i Cristong Ginu mi. Pasalamatan da ka uling mepili kang migit karing sablang babai. Ika ing modelu mi, uling meging mapalad kang mepili, antimong kalupa ming tau. Ika ing uliran ning kekeng kasalpantayanan, uling ika ing mekibat alang pasubali king aus na ning Dios. Saupan mu kaming mikabus king nanumang kabalisan ning pusu, at ing magnasang sumuyu king Anak mu. Amen. Kayaduanan king aldo-aldo kang Virgen de los Remedios, ing pakibat tamu pu, malunus ka kekami. Ibpang lilinang king sablang mayap, malunus ka kekami. Cristo del Perdon, malunus ka kekami. Cristong makapaku king krus, ikabus mu kami. Cristong makalukluk mipnung upaya, dinan mu keng bayung sikanan. Espiritung Banal, sala ning kekeng bie, patnubayan mu kami. Ing pakibat tamu pu karing balang kayaduanan, Virgen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para king ikasaplala ding magmalasakit at talapanaral ning mayap a balita. Virgen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para king pangaaslagan da kaisipan king katutuan ding manungkulan. Virgen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing talapamayapa ning balang suluk na ning lalawigan. Virgen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing talaturu karing eskwela, ban tairan da la king dalan papunta king Ibpa ding kekatamung magaral. Virgen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Antabayanan mu la ding ortelano king obra ra, lalam ning pali ning aldo at patak ning uran. Virgen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Ikabus mu la king peligro ning dagat ding manasan. Virgen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Ingatan da sana ing pamagmanehu ding sablang tatalan saken. Virgen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Pakasngawan mu sana, O Ginu, ding sablang alang pirming obra. Virgen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Tagkilan mu ring pusu da ring tau, ban saupan la ring daranup at magkakasakit king pangabiayan. Virgen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Mituring la sanang tau anting dangalan ding abe-abe. Virgen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Pakit me ing dalan ning hustisya karing manalipit. Virgen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mung sikanan ding magkapilit king pamikasundu ring tau. Virgen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mung tetagan ding madadakurak a katuliran. Virgen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mung bayung kapagnasan ding makatua at mangainipan. Virgen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mung kapaldanan ding masakit at magdusa. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Dinan mung sikanan a pilubluban king mayap detang makakulung karing sukulan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Dinan mung santungan ding alang pibale-bale. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Para karing kayanakan, ban isipan da ing mayap dang paintungulan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Para karing kekeng kayanakan a lalaki, a ating mayap a pilubluban, ban ing Ginu ning palutan, ipunla ne ing bini ning bokasyon king pamagpari. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Para karing malinis a pusu ming kayanakan a babai, ban magsilbi la king Ginu, kapamilatan ning pamidaun da king bie ra, kilub ning bie relihiyosa. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Para karing kayanakan a babai at lalaki, king dagul la agpang king katuliran, lugud at grasya, king arapan ning Dios at ding tau. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Para karing pengaring lalaking tune magmasakit king malinis a paralan, ban abiayan da la't sesen ding anak a penibala na karela ning Dios. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Para karing pengaring babai, ban tune rang adikilan ing responsibilidad ning metung a mayap a asawa at ima. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Mabiasa ke sanang lugud. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Mabiasa ke sanang mamatawad. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Mabiasa ke sang sumuyung alang pasubali. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu kekang Jesus. Pamagtagulaling king aldo-aldo kang Birhen de los Remedios. Itamu ngan pu, kalinis-linisan a Indu ning Dios at Indu mi naman, Reyna ning banua't yatu, kapagmulalan a Birhen de los Remedios, antimong malugud a anak, a makapadurut manyawad saup keka bilang meging indu na ning Dios. Tatagulaling mi keka ing kekeng pangatau, ing kekeng pibale-bale, ing sablang meging kekami, alang-alang king dakal nang pakalulu ning Dios, ing kekeng balen at mabilug ming lalawigan. Ba mung ampunan iting sabla at lingapan, layung makabilang mu sana bandi mung tune. O Birhen de los Remedios, itangan mu kekami ding mata mung makaindu, o makareyna, ika na sana ing tagapaglingap king kelan dang malit ding kekeng anak, king kainhinan at pamintuan ding kekang kayanakan, king kabanalan at pamisanmetung ding kekang pamilya. Bang ikasaplala ra ring kekeng balen, king katahimikan ning kekeng lalawigan, a kekeng kebaitan, alang-alang king kaburian ning Dios. Kapagmulalan a Birhen de los Remedios, tula ning Kapampangan, bendisyunan mu kami at e mu sana kakalingwan king ika ing indu mi at patulunan ning kekeng lalawigan. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Talakad tamu pu ngeni king tauling dalit. Undu ming Birhen, kekeng patulunan, ikami mitula ampong kapayapan, ing Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ing baros at puru karing kabalenan, agad me natili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas, a kekang delawan, o Birhen a maslag, ing balen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miyulag, milablag, pagkalugud, agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus. Iligtas mu ke, ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamu pung pansariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Ding kekatamu pung lay sponsors kaniting mumunang aldo ning Triduum Parangal king Birhen de los Remedios, di Sister Agnes Canlas and family, Sister Myla Gonzalez and family, Sister Magnolia Imperial and family, Sister Iluminada Pineda and family, at ding Barangay Balas. Kapasalamatan da pu ding makatuki, kambe da ring karelang pamilya. Angelina Liklikan, Orjolin and Biray family, Angeles and Reyes family, CPC Santo Cristo, Mr. and Mrs. Villamor Tolentino, Monica Tumang. Para king aldo dang kebaitan di Salvador Malyari, Aiza Bautista, Carolina Paras, Nimia Manapul. Para king special intention dari Aiza and Teres Tolentino. Para king malalagwang kapaldanan dari Tyron Torres. Good health, Miguel at Estelita Gonzalez. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Monsignor Rustico, Father Herwin, Domingo Senior, Florencio, Emmanuel, Esperanza, Angelito, Armando, Edmar, Marcelino, Oliva, Ireneo, Angela, at Kevin, at ding maldang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu at makiabe king dalit a pamuklat. Indung alamusi keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming Baitan at ding sablang bansa, dian mung kapalaran. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. At kaybat tamu pung pigselebra ning piyesta ning Nuestra Señora de la Consolacion, ini naman pung piyesta ning kekatang mal a patron keti lalawigan Kapampangan, yang ketang pagsadyan kareting atlung aldong tuki-tuki, ne, ing Birhen de los Remedios. Nya ba tang maging karapat-dapat ganap ngeni kaniting kapagmasusyan a minanta la pa at pagsisyan ding kasalanan tamu, at anyaran ta pa mu ilunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang babie sikanan at upaya karing kekang talapag-obra, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang Ginu ning Sabat, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamantabe king kasakitan a daralan da ring kekang talapanaral, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu karing kekang alipan ing pamagtamasang parati king masanting a pamisip at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalangin ning Nuan a Virgen Maria, mabiasa ke sanang marap karing kasalukuyan a kalungkutan, ban miras kami king tulang alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. King uli yu, kakung kapatad, mekapagsalita ku tungkul kekaming Apolos. Ginamit kung alimbawa para kekayu ing tungkul kekaming adua, ban abalu yu ing buri nang sabian ning kasebian. E kayu luluwal king pisasabian. E ne sukat kampian ning ninuman ing metung a tau, at pikasaman ing aliwa. Ninu ing minye kapaintulutan ban magmaragul ka? Nanung atyu keka a e mu mo sa tinggap king Dios? Bakit magmaragul ka? Balamu mu ing atyu keka e ibat king Dios? Mabandi na kayu. Ing sablang bage kailangan yu, atyu na ngan kekayu. Ari na kayu pala, ikami ali ke pa. Wa, kaburi ku nung ari na kayu pin sana, ban kanita maging ari keng kayabe yu. Uling king pamalak ku, ikaming apostol, pinili na ke ning Dios ban maging pekamababang dili karing sablang tau. Miyatulan mate arapan na ning publiko at antimong piyalben para karing sablang anghel at ding tau. Meging mangmang kami alang-alang kang Kristo. Dapot mangabiasa kayu tungkul kang Kristo. Mayna kami, dapot mangasikan kayu. Melibak kami, dapot miparangalan kayu. Angga kaniting kaurasan, danupan kami at mau. Halus ala keng isulud, mengatampalasan kami, alang tuknangan. Magobra keng alang patugut, ban e ke mate king danup. Panuanan mi la ring tau neng panyumpara kami. Mibabata kami neng panasakitan da kami. E ke makibat marawak a amanu neng lilibakan da kami. Mengari kaming basura keti king yatu, at pekamababang uring tau angga kaniting kaurasan. Susulat ku iti, e ban pakarinayan da kayu, nune ban ituru ra kayu bilang anak kung pakamalan. Agyang mikaapulu kayung libung maestro tungkul king pamibiebie Kristianu, atin kayung metung mung tata. Meging tata yu ku king pangayagum ku kang Kristo Jesus, king kapamilatan ning pamanaral ku kekayu king mayap a balita. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na, at malam karing sablang dapat na. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya, karing sablang king katutuan mamaus keya. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Pagkalub na ing kapagnasan da ring sablang makitakut keya, pakiramdaman na naman ing dalung at iligtas na la. Ingatan na la ning Ginu ring sablang malugud keya, dapot ding taung marawak, lipulan na la. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Parati keng pupurian ing Ginu, pabusta ning meto ke tawan keyang purian ing banal nang lagyu, king kapilan pa man. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya. Parangalan tayu pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku. Luguran ne ing Ibpa ku, at i Ibpa ku at aku manuknangan ke keya. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Misan aldo na ning Sabat, lalabas i Jesus king asikan. Menakdut la ring kayang alagad king trigu, at saka ra lulugusan karing palad da bang gigutan. Ngara ring mapilan a Pariseo, "Bakit daraptan yu ing babawal na ning kekatamung batas king aldo na ning Sabat?" Pekibatan na lang Jesus, "E yu pa wari abasa nung nanung depatan nang David ampon ding abe na inyang meranup la? Linub ya king bale na ning Dios. Kinua na la ring tinape a miyain king Dios. Pengan na la, at saka na la dininan ding abe na. Labag king kekatamung batas, ing mangan ya ing ninuman karing tinape midaun king Dios, subali mu ring saserdotes." Tiglung na pang Jesus, "Ing Anak na ning Tau, Ginu ne ning Sabat." Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Magandang morning po ulit. At balik tayo sa Kapampangan na Mass, no? So, 4 days lang yung English dahil request po ng mga OAD, yung Order of Augustinian Discalced, no, from Cebu, no? Kasi nag-link po sila sa ating live stream, no? At ito po, Kapampangan, no? At hindi naman kailangan talagang maging strikto, Kapampangan or English. Pwede naman mix-mix, no? Ang mahalaga po diyan, eh, nagkakaunawaan tayo, eh, no? Nagkakaintindihan. Kung saan tayo pare-parehong nakakaintindi o nakakaunawa, no? Yan ang pinakamahalaga, no? Ayan pong mga face mask natin na siguro nagkakaunawaan tayo kung bakit natin ngayong sinusuot yan, na alam natin kung bakit importanteng naka-face mask, no? Though, meron na pong mga controversies na binunga ng batas tungkol sa pagsusuot ng face mask, di ba? Nung una-una po diyan, eh, dun sa isang village, sinita ng isang pulis ang isang maid sa exclusive village, no, na nagdidilig, no, at nagkainitan pa doon, no, kasi hindi naka-face mask yung maid, nasa labas ng kanilang bahay, no. Kung minsan po, parang masyado naman mahigpit. Nagdidilig, mag-isa lang doon, wala namang mga tao, lalo na village. Tapos, face mask pa, no? Parang kung minsan nakakainis, na nakakairita, na nakakatuwa, no? Tapos sabi, kahit sasakyan, dapat naka-face mask ka. Kahit mag-isa. Ano ba naman yan? Mag-isa lang ka lang sasakyan, naka-face mask pa. Na, parang very impractical. At Masyado namang makitid ang pag-iisip, ganyan, no? Bagamat alam po natin ang importansya nga nito, no, to protect ourselves sa virus at to protect others, no? Pero mag-isa ka sa sasakyan. Kung minsan po, may talagang nakakatuwa at nakakainis, no? Sa physical distancing nga po, eh, no? Yung mag-asawa, bawal sumakay ng back ride sa motorsiklo, di ba, no? Eh, sa bahay, magkadikit, tapos pagsasakay ng, bawal sumakay silang magsama sa isang motorsiklo. At in-implement pa po yung may barrier. No? Itong mga parang nakakainis na mga pagpapahirap sa mga pobreng Pilipino. At ang kung minsan po'y mas nakakainis, yung mga big people, eh, nakakaligtas sa kanilang paglabag sa mga ganitong mga pina-implement na mga batas. Samantalang yung mga pobreng mahihirap na Pilipino, kinukulong. Ano ba naman yan? Okay lang na pagbigyan. Pero pagbigyan mo rin yung, lalo na yung mga mahihirap. Dapat alam natin kung kailan pairalin ang puso, hindi lang yung bagsik ng batas. At ito pong ating ebanghelyo ngayon, itong batas ng mga Hudyo tungkol sa Sabat. At yung mga pulis dito, eh, parang yung mga Pariseo. Sila yung mga parang implementors nitong batas, no? Na parang laging inoobserbahan yung mga kapwa nila Hudyo na dapat sumunod sa mga batas nila bilang Hudyo, lalo na sa batas ng Sabat. Yung batas ng Sabat na dapat, eh, laan lang yun sa Diyos, hindi yun araw ng paggawa. Kaya mayroon silang mga, ilang mga batas na bawal diyan. Kung di po ako nagkakamali, mga 39 na ordinances, kasama yung bawal magbuhat sa araw ng Sabat. At bawal din ang manggamot, di ba? Pati yung Panginoon, eh, binabanatan pag nanggamot sa araw ng Sabat. At bawal yung talagang pagtatrabaho. Sarado yung mga business establishments ng mga Hudyo pag ganyang araw ng Sabat. Bawal munang kumita. Kaya bawal po yung mag-harvest ng mga tinanim, no? At dito nga po sa ating ebanghelyo, ayan, no? Tinuturing na nag-harvest itong mga alagad nung kumuha na ng konti doon sa dinaanan nilang triguhan. At siguro nagutom at gewa rong chichirya. Ginawang chichirya. Para sa kanila, ito'y labag na sa batas. No? Ano ba naman yan? No? Nag-harvest na ba sila nung gumanon lang? No? Tapos gutom naman. No? Kaya ang Panginoon mismo, eh, dinala yung mga Pariseo yung panahon ni Haring David. Sabi, nung panahon ni Haring David, mas grabeng ginawa. Kasi kinain niya yung tinapay sa templo na ang dapat lang kakain doon yung mga pari. Tapos binigyan pa yung mga kasama. Mas grabe yun, sabi niya. Pero kayo, okay lang yun. No? No? Bakit itong ganyan hindi okay sa inyo? Ganyan. At sa mga batas nga po, no, dapat maging maliwanag sa atin na ang kapakanan ng tao ang dapat mangibabaw. Kung ang batas, eh, ipinapahamak na yung tao, sinasaktan na ang tao, minamaltrato ang tao, inaabuso ang tao, hindi na ito mabuting batas. Kasi ginawa lang ang batas para protektahan ang tao. Para tiyakin maayos ang lipunan, no? Kaya ito po ang ano natin, no? Actually, si Mark pala, mayroon pong dinagdag dito, no? Kasi San Lucas po itong binasa natin. Si Saint Mark, dinagdag niya, Sa sinabi ng Panginoon, ang Sabat ay ginawa para sa kapakanan ng tao, hindi ang tao para sa Sabat. Parang ganyan, na. Ganun din po yung mga batas natin, no? Dapat ginagawa ang batas para sa kapakanan natin. Hindi tayo ginawa para lang susunod-sunuran sa batas. Dahil ang batas ay in the service of humankind. Kaya pag may mga batas na they are not serving the welfare of the people, hindi yan dapat ituloy at ipagpatuloy. Amen. Magsitayo na po tayong lahat. At ating idulog ngayon sa Panginoon ang ating mga kahilingan, tayong lahat na binigyan din ng Diyos ng kanyang batas, ipinaalam sa atin ng kanyang batas para akayin tayo tungo sa kaligtasan natin, hindi sa ikapapahamak. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginu, isalbag me sana ing kasalpantayanan karing tau. Ginu, isalbag me sana ing kasalpantayanan karing tau. O mipakung Ginu, maralas pikakarine ra ka. Sasalikut mi man ing kabilyan mi bilang Kristiano, tatakut kalian ding makayatung tau. Dinan mu ke sanang tetagan, antimo nung makananu na ring kekang propeta at apostol. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, isalbag mi ya sana ing kasalpantayanan karing tau. O mipaligayan a Ginu, bilalag mu ing pamalak mu dikil king kaligtasan karing kasulatan. Ipagkalub mu king kalupa ning enunko ning reyna ning Etiopia, a makatuklas king metung a Felipe, a kapamilatan ding kasulatan, ipalino ne kekami ing mayap a balita. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, asalbag mi ya sana ing kasalpantayanan karing tau. O Ginung kekeng talapagligtas, ipagmaragul ming mapipili king tegawan a babai at lalaki karing anak a mabibinyag. Maging ibpa ke sana karing dakal, kapamilatan ning pamanyalbag ming kasalpantayanan karing pusu ra. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, asalbag mi ya sana ing kasalpantayanan karing tau. O mapamakalulung Ginu, ipanalangin mi la ring sablang e mangikil king banal mung aldo. Mipakit sana karela, king iti ya ing masayang oras ning pamitipun-tipun ding mikakapatad king bale nang Ibpa ra. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, asalbag mi ya sana ing kasalpantayanan karing tau. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, ausan mu kami ban makirake king obra ning kaligtasan a pigkatiwala mu king dibinung Anak mu. Itubud me kekami ing Espiritu mu a mibayu karing mataloting 12, papunta karing matenakan a apostol. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Balang paninap, pangisnawa mi, balang isipan at daptan, kapayapan at kapagnasan, balang lugud at pakamal, king gamat mi darala mi, ayni ing kekeng sarili, babo ning altar ning gebi, pabanalan mu sa aduan mi. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, bait ne ning Birhen Maria, ing kabubugtungan mung anak, tegulaling ne ing kayang katapatan king metung a makapagmulalang paralan. Kabang daraun mi la keka reting ain ning sakripisyu, mikabus ke sa karing sabla ming kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Kabang parangalan mi ing Nuan a Birhen Maria, mapalad yang dili karing sablang babaing mal a Birhen, a kekang piniling maging indu ning bugtung mung Anak, king kayupayan ning Banal Espiritu. Ing Birhen Maria meging tune neng indu ning kekang Anak, a bait nang timung sala ning meto yatu. Uli nita, kabe ring sablang koro ring angheles karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Kunan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kunan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami ang gaganakan, pangasubu gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban meganap ing lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la ring anak mung talasuyu, di Among Rusty at Erwin, a inaus mung meko keti king yatu. Anti ning king binyag mete la kambe nang Kristo, mirakayanan la naman sana king keyang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king balu mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, neng lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. keka antimurin. Yan pang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ing amanu mu, at kumayap na ku. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu ban pangadyan ing dapat ning espiritual a pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu mang espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi ing antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kananwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ngening tinggap mi ya ing sakramentong ibat banua, aduan ming kekang pakalulu. Parati ke sanang magsaya king pamagmasusi mi king ligaya ning Birhen Maria. Atukyan mi la sana ring kayang bakas at masolung mi agum king misteryo ning kekeng kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, nya ume tane ngening luguran ning Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Indu ming balen keng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ning batas at turu karing kabalengan, agad menatili ing katahimikan. Ning sablang pisamban ampo ning bisitas a kekang delawan, O Birhen a maslag, ning anggang memalen, pengdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miyungan, milaglag, ay pamikalugud, agad linaganap. O Birhen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu ke king kabus, king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan. Magandang araw, maraming salamat. Deng pung face mask yu, pung face shield, ne. Sulud yu na la. Ne.